La rana toro y sus renacuajos. La rana toro, una de las más grandes de Estados Unidos, puede llegar a pesar medio kilo y medir unos 20 centímetros de largo, pero lo más impactante es el tamaño de sus renacuajos, que pueden ser casi tan grandes como el ejemplar adulto, hasta de 15 centímetros, aunque no siempre suelen llegar a ser de semejante tamaño. Hace poco en la Universidad de Arizona han encontrado un ejemplar del tamaño de una banana, el cual han bautizado con el nombre de Goliat. Con lo que comen estos ejemplares, es normal que lleguen a tener semejantes tamaños. Un adulto se alimenta de peces, serpientes, renacuajos, pájaros, murciélagos, insectos y hasta de otros ejemplares de rana toro.